Mwancho mworigereria Hogetembe TV karibu sana ase kionga chinsa inye hobotko bwa gatano na kabere ase umutinyigo mutangani makoiga omuya wechirubere 20 na isana manganya ariko bagakwaneka kurwa sorgongo rwagusi account ya Kisi account ya Nyamira nechi county chonse 40 na isano na ibere asabari kibaito bamangana bayenekire bunanko yasangere barasenchira yobwikira na mona seri tukerigaria kabere ryarengerio kwanekwa gukoranira wechisemi ase chisukuru ase ense ya Kenya nchenkoro kwa Clinton Ondigi Wilson Makori kurwa sense moyo mundu bemanyero na bago director Havila Kariri kurwa studio ya kabere na bago chikonkonya kwaneki una marigine chibichango chara senchire nge karanseke obenento ikamwere. Karibu sana mwancho mworigeria wone kionga chinsa nya senchira yowe kirano togo chaka kurwa se county ya Nyamira ase mirobiri yokora na wechi semia se cheskuru ase county yo nigo yene kiwa asiri tukuri akaberero asabarimu abanne banyarko babako gendra gwesokya na koene kya mirobiri nechikobe kwa senchirenge yo koene kya buna AK gentangani abaropi mbachi kwariga ni wase cheskuru asenchirenge na bego chisemi nigo chikagere go chakanga kinde yonsi kurobono nigo baruro kubori go chia sababori hande mono koene kya buna kobeka bare emirobiri yogo chia koene kya buna mbachi go ikirania hogwaka na school fees ase chinga kichiri chibwendrete bunenchire moyo go chikurori bagari nyaroro go chia sabarko kwegendaria ase chisemi chabo nigo barure boigo hobaseme go chia sababori beiri soke na kweri kya sobonge asokonyora chibasari hegentokira chiko bakonya ase ogwakana school fees ego murikito poli kapokara noroboti rwa senchero yobekera ejinga kichiga bana bagendrete kwirana ase chisukuru nigabo ibuli bagendre ko bagosegeto kwene kiwanja chisukuru cyabo aso wanchira mana baba gosoma chisukuru chirange na sebale kulingana muno mwalimu munene w'eskuru yiga ya Gasore PH Secondary Secretary Richard Nyaribali nigo aine kirogo chaka bene wetam ime yeskuru yiga ya Gasore PH tugenetera nga matoka na mayago choko tukase skuru waibuli hoyo na bango batebinga anje skuru na balieba baitanga ne skuru anje skuru eko gara tutete kuruje skuru ya sere to jire biwango binde Nyaribali nigagendera ko bakakubasigita abana ko koromukya unenchire ya moyo gukinya skuru yiga dare ko boli abaibuli mo prepare abana baje skuru to chakamo tamwe na bekora kana ne ntambira kimenyenga kara wana baraiche na litoranya kuko registra pas chito mapema tuptarisha abana especially aba form 4 baje bakora matemo mwako yoga na sense moyende nigabo boli bagendre ko bagosegeto kwene kibunangwa kana barebisa kwa bili batungete genkyo ilikorwa chinga kichabe ko cyasaba oro kiwa kunyara ko bagosomerwe kirania alia onsi chiskuru chabekire kulingana muno mwalimu munene w'eskuru yige manyakantu na Nami SDS Secondary School asireta nyamwe ya Makoli nigo asegetire abaibuli kwego kwene kibunango eri kyabale asumurubuli bwechi basari ejo kirakonya abana kwegenderia muna masomo abo. We urge our parents kero mwabuli asabe a pasari because our leaders in Korwa pasari we especially when kero Korwa enough information onyo mwanore evan or the neovan and our oven we have total ovens untobugate partial ovens and the needy cases are considered. So when you give this enough information, we feel even take a baby. Nyina boni ga bibuli basegetire koleta abana se chisukuru asbega abana abiga bagendre ko bagosemi go gwetanga muna mulyo yo gotindia ayo araturutumbe amagimabo. We will have time to talk to them to tell what they should do. To having a time and son for everything. To device against madawa ya kulevya. To device how to do ebinto want to go kora at the right time unabono this time want to go take all these other things para bwatakanya mangana masomo then from there anyana marunga yako bachira patia maru aro will always ruin them ebinko bata vitore and we shall tell them kulini kurwa segati ya Bible kurwa soro kongorigarwe county ya Nyamira nigo basokire na kwemurunganira kubwatakana monogo kunga kubugima kera abana bakanda chisukuru abarimu bara Bato sereri abana batoeli bagake linde tuligie
chinjira tokonya abana aba naende ria kabero omwana ge kwa moire sukuru na ng'ombe kwa monibera etari gocia gukamu butukona mugose nandi tata getinsiaga gotware gosaba serikali yaitu keranje etokerie ubugima bwa magori erine nyaye nabana tonyare kubaira chisukuru iginko reporter getaseni kya uwanjete kya gatembe kuraiga imeye kaunti ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara Morikito Polycarp okara kurwa se kaunti ya Nyamira abu mwancho morigera tutugarita sengana hechisemi tokore na se kaunti ya Kisii kero chiskuru au chigandate ko yarigania asemiro birio yogo chia ko yarigania senchira ya bene na koneki yauna emiro birio ya masomo ye grade ya kianda ayo kagere chaka senchira ya bene umwako yego moya wechiri bubere na mirongo ebere na isano nigo eskuru ya bamura ya St Mary's Mosocho kutoka sebunga kitutu cha South se kaunti ya Kisii yaenekia ugwasi uliko kwebirasi ebyanyarka babikwa gachwa yogo chia ko yanekia buna aborko bali banyate ko babako ikase grade ya kianda bachiko ikirana se eskuru yo na kwegendaria se chisemi chabo kia humrobiruiga no director bwechi semia se county ya Kisii Philip Chirichir hoyo nyara ko baka gotabanganiga serikali hegandate ko beka emirobiru yo kwane kebuna chisemi chiga inchichigo ikirana senchiringi ya ase chiskuru murikito Dipo Nasanya no roboti ro senchari obekara Maigaje chiskuru kwigurwa ritu ko ria igoro aseta mwentangani yo mwako yoiga bwechiri wibere na mirongo ebere na isano abarimu n'abaibuli nigo bagendrete koenekia inga amasomo achakira senchire ya bene gochesa borokigwa omo director bwechisemi meye county ya Kisii nigo bonagendrete koigora bene ebirasi bya grade 9 imeye chiskuru au gati yabo eskuru ya St Mary's Mosocho egotoka imeye bunge ya Kitutu cha South. Today we are at St. Mary's Mosocho Boarding Primary and Junior School, commissioning 2 grade 9 classrooms built under KPIL program under the Ministry of Education. I want to appreciate the Board of Management and the Principal for managing finances prudently. I want to thank the contractor for making sure that the classroom is well done to the specification. Niga inana emirobili bagendete kubeka bune serikali ye county banyare gwikirania amagacho yebirasi ime ye chiskuru chonsi. In phase 1 and 2 in Kisii County, phase 1 we had 110 classrooms, phase 2 235. All are complete apart from 4 because of a few issues, but they are underway. We also have classes in phase 3 and schools in phase 3 and 4. We are doing procurement and groundbreaking. We hope by early February they'll be complete. CDF is also doing some other classrooms for grade 9. So we hope in February every school will have a grade 9 classrooms. Kuwatakana na matemu grade 9 yo mwako yo igani gobona borokiwa bachakira masomabo asenchira yabene kire skuru lyo banyale go ikera ekerengo kyo mwako yo iga. All the grade 9 students are in schools, you have seen here. So they already, we have been going around the schools and all the students have reported already. Yeah, so we are saying as they come in, of course we give them priority because they have an exam at the end of the year. They have an exam called Kenya Junior School Education Assessment at the end of the year. So they have to settle down as quick as possible. We have provided textbooks, so they should settle down so that they are ready for that exam at the end of the year. Abaibuli bano nigo baboligwe ko banno bali mu boyisaine ekyagera omurobeli yo iga ase serikali nigo gendrete goikiraniwa asenchire egwenerete. There is no cause for alarm. Government is in charge. So grade 9 transition is 100% successful. Kuripoti liye getaseri kiao kia getembe kuruye bunge ya Kitutu cha South elia nendipon asanya Anko Dipo Nasanya kurwa ase bunge ya Kitutu cha South mwancho mulira tugosuka bosio ase bunge ya Nyaribari Masaba
ase kaunti ya Kisii nigo murikito Dan Muzungu anyara kobaga gukora itaro ya bene gocha ase chisukuru chechi secondary echigotoka ase bunge yo bune nchiremo yo kurigia komanya hemerobero yegandate kobekwa yo konekia buna aborokwa nkorera bare chisemi chabo hande mona ase tamuiga entangani ya masomo yo mwako yo bwechiri bubere na 25 nigati yabarimu abane be chisukuru echo hanje bari anyara kobaga gosangana bo nigo bate abemerobero nigo yabekiro yo konekia andake amasomo na chigo chaka asa matukare bosyo kero chinga kechiga ande mono AK ga bari mubara semerobero yo konekia bunanko bari gani bare aborokwa ase chisukuru echo kero bagandate kwirobera na barabo gocha konekia gocha kirania hemeroberiga ya masomo ase chisukuru echo nige gatie chisukuru che secondary cyanyara kwigurwa bene ritkoria rero asense ya Kenya nene mono kurwa sorogongo rwanyari bari masaba igo chisukuru echi cyanyara kwigurwa igatia abo chisukuru twanyara gotaraneri ya moige susu St Mark Mokorogonywa Mobamba Masimba High School St Ruanga Ichon Girls gatie chisukuru tinde chinyinge nyana boni ga bari mu banene be chisukuru echiga banyara kwenekia ugocha kwa bana bangeri tukoria rero banyara goteba nigo bebe kirange gochego chaka etamu entangani na we abantu mu gochego soibira asimena gochaka gosomia. The learners have reported and we are set to go. I know this year we are likely to have challenges. The numbers that we have won't be available because we do not have now Form 1. As it is school go irurero tana bia bana ntundero toigora bana tana blero bia yaba na masoma chake because kuna igora to abate meeting into akolete sabalimu tukabeka strategies kuna tukoigora rero abalimu bachakire birasi bizima masomo na yandrete towa kere serikali mbiyemo na soko support school awa na tiga tuchage tamu yebia toge high school. The term has begun well, we thank God, and as you can see students are arriving. We thank God and we're hoping for the best as the term begins. Ekera boiga baoroki wa baiga banyare go segetwa irinde bachiko korumukia ekerera bene ntamu ya bentangania so mwako yiga 2025 na onyana boniga bani abaiga banene banyare gukwanira amatemu amanene ayuara achiko soka bwango yiga. Good result. I know the exams results are getting out this week as promised by our CS, and we are expecting a better result. Ekerbo gatia ba ibori banyara gukwanira ekero banyara kubwatuka abana bene kuruchinka chiabo na kogende skuru banyara goteba nyonye uchumi ya kongire ere buyabo igaboro kiwa baga gochikomenta gokorumukia ibintu bya kumara kende nyasawo tugwerere twanyore bikeigo twemigire twaletire nonye challenges chiabeta stinga chibese chiyo nyinge na letro mwane skuru ana bose skuru ya Masimba High School eyabira seke ketambe batabwatie boarding facility nigo mwana munene ane kiaboro kigwa bugoikirana ase skuru ekarba iganyara goteba na lierabe entunda entangani ase skuru ya uchigo twara boarding facility asabana bali ba form 4 ekarba iganyara go sababa ra ikurwa sensemiga wego chikobwatira nerinde skuru eiga kogenderera. This year our Form 4s will be boarders, both boys and girls. We have a dorm which is still complete. We are requesting Mheshimiwa to help us complete the dormitory so that the girls can be accommodated in that dorm. Korpotri ke taseni kiaga tembe koroiga nyari wali masabe yugo toke me county ya Kisii ilietariane igongoro kwa Dan. Bebono murikito Dan Muzungu noroboti rwasenchira yoboyi kirano kurase bunge ya Nyaribari masaba togusuka bose mwancho murigera toketa sengana yechisemi niko murikito Brian Nyakundi neranya rakobaka koringori na kurigereria egatie mirobiro higandate kone kiwase chisukuru hanemono ase county ya Kisii asabari mwamba nebanya rakoba bagwesoke na gokwandra amariganyo bose mirobiro bagandate kobeka yokwane kyabuna amariganyo yokwane kyabuna barkuwa bagango ikirana barase chisukuru asenchira rengia na kobeka emirobiro yokwane kyabuna samatukare bosyo chiseme nchikonya kwa chigo chaka asenchira ya ben.
Ekerobono chiskuru cheigorwa rituko ria rero niga borokigwa be chiskuru chisekendari barorekana goikerana ase chiskuru ao ime county ya Kisii. Niga balimu amona borokigwa baikirana ime ye chiskuru ao abwase barorekana gutwara ogosemeria buna nigo mwakoyo baragendere gokinia ebirengo bye chisemi ime ye chiskuru chiabo. Ime ye skuru enene yabamura ya Kisii nigo boigo ababorokigwa baikirana abwase umwalimu omonene omokonyi Hezbon Chwea ateba buna nigo barachie gochaka gosomia ababorokigwa abo gochakira rituko liankyo. Kisii School. Kwa majina ni Hezbon Chwea, naibu mwalimu mkuu Kisii School. Leo tumekuwa tukiwapokea wanafunzi wa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Na nina furaha kusema kwamba tumepokea zaidi ya robo tatu ya wanafunzi wetu. Majority of our students have come back. I think they are eager to learn, and we are so happy to have received them, so that tomorrow from 7:40 we shall engage themselves in learning. Welcome Getembe TV to Kisii School. You're most welcome. Ginko ripoteri igataseni gya Getembe kurwase county ya Kisii eliatariane Brian Nyakundi. Wanchumurira roboti ururwa ya Brian Nyakundi no rogotuira umutimo komokego ase studio ya kabere toskare nkore naturase kagitari Getambe na mange. Nilan Hub niye moyo chiduka echichikone ibintu bigutumika service nabo gase nyumba yaho yani furnitures asiri golidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo ao nabo gone chikala ao mbabwate recliner sofa sets echura onchura nebuno kuganya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo gone chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design ao nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV yao buya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio oli papole pole asuwanchiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo muchobo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaye lya nyangena boigo nabo waka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enoti sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enoti sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero. Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Kila nafsi na itaonja tarari ogukuwa kumulisia Winston Musenya kwae. Olisinya kwae nigale omuritaad head teacher naboigo omulisia omagenge Central SDM. Yaro mwana onyewosiria senior chief Alex Nyakwae Nyambeneria na nyewosira Salome Nyakwae babo machoge borabu constituency. Nigare omwaka nyewosira Esther Keribomose na nigare ise Nancy, Beatrice, Dennis, Dr. George, Albert, Josephine, Jacqueline, Edward, Bernard, Gladys na Kodek. Nigare Sokoro Yabange. Nigare Isabiara Isaac, nyagosira Edward, Abundi, Jackson, John, Rispa, Dr. Naum, Rose, Zipporah, Happiness na Beatrice. Yare momro mwabo Samuel, nyagosira Jeria, Okeira, Nyandieka, Otieno, Gisemba, Otiso, nyagosira Getange, nyagosira Mekubo, Daniel, Onyang
Mugango kwambuka Marita na Teresa nigare korera ya Nyagusira Orangi Nyagusira Matara Nyagusira Omote Nyagusira Nyakwanya Nyagusira Makori Nyagusira Mochama Magembe Kebwaro Oyoroboga Nyagusira Onyari Christina Sibia Sara Ana Mosomi Pastor Nyoteyo na Mary Yarisa Moke Rogers Charles Ogetange former DC Mabea Mogaka Henry Tom Paul James Geoffrey William Elijah Salome Katia Bande Abange Mochango Gora Korekaneri tukuria Jumanne tariki 2 Aria All Saints Cathedral mu Nairobi Chinsa 10 nemo cha Mugoroba Nigo amasabo yoko moenera Korekan tariki 2 tukuria Jumatano mutinyumo tangani umwako yega Maxwell Church yire manyikantibno Nairobi Central SDA abo ase araniwe tariki 10 tinyumo tangani umwako yega tukuria Juma Aria Magenge Village igorera sublocation ase county ya Kisii Getamba Television Torrenreito Kule ndiko wewe na mimi tulikotoka mavumbini tutarudi utakuwa upande gani siku ile Bwana akija wale wote waliona katika tumaini la Bwana Getamba Television ekionga kiamamogusi Mwancho muriria karibu sana asense miga ya kabiri kionga chinse nya senchira yowi kirnumbi ya muna soko gandra go sangani into nabono toko gandra kwemanya kubwatikana nemiro video ya barko abaganda te kwene kya kuikirana se chiskuru ainde kwa gandra se chisemi chabo ni gabanto habarai kura se sector baganda te kuesokya na kuruko bodi ucha sabar kwa bane kibona nkobe kabaro mokya asoko gandra se chisemi chabo okwana negeta sene kiga kya getembe kura so muchobo songo Father Lawrence Nyanga ni gobona rurogo sabago chia se abarko abega bego kubato ko basemi abanyara ko baba kwerenda kubatakana n'ekisabu ekira cyako ne kya guturubanya emirobero yabo y'amasoma se kiskuru aba ukwana na kuganiria abana baito amaya ekyali matenga babera se chinka cyabe rusentambe kwetania chi mitinye bere kole bano kwirana bala se skuru andi nabakora na se skuru nkolengia yenga kibaberenka nabokonyora ngakero kende banalire batwara umunaro wokobaka na kitotagitera ndekara bakonda gisukuru zo kwaganiria maya abarimu nabaruba bariganie egere basoe bagendere n'amasomo aya igantumate naye ngencho mono umwana batango urena gesero tando kuburuboraro era nyore gesero kiaye yarigani biyaso bugima buri bosyo nandirende abana betange korwa se bintu bigutindi binyugwa ekera ntumanyitinga kero kenderere bintu byakire birera isi bigutuka kirase none kera abana bakonda isukuru citawuni tubwatega nyasoro no kire mesokotero sire konwa ebinyugwa mbiroro bakwenda bagura usine chipaketiga ebintu byiko chi spirit abana bakero kende bagenda biro by'isukuru nabero buya none kera bagosoa compound y'isukuru ase bamenye time ba check ubaronga bintu kiebiga kole ndo mwana nkiugwanjiro nako check ubuguri ebintu bikwenda n'amasomo to basukubuguri ebintu chiguru bubwate ekindi tereko n'amasomo gobono na binyugu kwimbi kwenda n'amasomo ikero mwana buna kutumike kenyuwe kega tari korengere bunare korengere tari kukende yonse yochi giaturwani obo Toska bose mwancho murigeria sorobot rukero kyobo konyi ni gobono mwako yomo aserita Jairo Ojuang anyara ko baga kurwa hogosaba gocha se bari bonse bari no kuganyo kuya kwene kyabunango esoke bari na komokonya era kwegandaria semiroberio ya butambe mwako Juang ni gobono amenyire no buroire bwo barema asanyara ko baga kubuturwa amagoronsi egento kya maberere akongwere konyara ko baga kwegandaria subugima bwayo muri kito Gabriel Nyakundi na hata rinka yayo sanganere abono twarga ne robot ruga senchere bukira Mugaka Jairo Ojuang mogere go eburite buna omuntu rwinsi ase omubiroye korinde engaki emo agachaka kurwara ase echinjira chitamanyikaini goika erego chinchia koba ekrema nigo erera injira chake tukurwara igento kyageretere kubuturwa amaguru goika amagokae kubutuka ase chinjira chitamanyikaini kugwara kwane na chake kugwara kuvusio
n'umuntu w'umugiti bonekana cyakorwa n'umuntu w'umugiti kahinya gitari kahibujobo bachaka kuyako yoge kinti ko paragasi nkaba ibyara bigachaka mnango inga kana biri byamaboko boneka byachaka kuinga kana kagendera kugenda nyagitari diuka bikamaya kulinga kana byonsi pi byalinga kana byonsi bona baibuli bakamaya kuruwa bagateba nyagitari yasinyire yatumuyire kenyechi bono kenyechi bakangira kenyechi sitiri byara bigendera to koraki kulinga kabona bono ibyari bigachaka konyenya kinchira giti kare byanyenya kaji bikunyerete gata kubutuka kare byabutuka bitabukotaka byamagoko gasoa maguru egento kereretere kubutorwa amaguru a senyagitari ya tabaka kuguru kadwara ukamanya gusalika pi kare bwasali akikubutorwa kuguru akanyi kugurwa akangira bagatabaka kabutorwa kuguru kana butorwa kabagu gachanka gwena kare na gwena kachaka kai kuchimbo kachaka kutarna chiro nuku kundi nakaruku gachaka mnanga nakaruku kamanya gusalika pi nande kabutorwa kukondo bono kabatimbu maguru nande ekintu kiriretere konia enibo yaya nene mono omugundo oye sina rufiti n'umugundo naho neti kamanya gukoraki kamanya kubutorwa amaguru ayo nigo orokyo bobo bwae ase omuruberio oyo osha ase ekintu kiriateba buna ataranyara kumanya enchera egokora egasi wenyo nakibwate litangani konkonya kiaringi lakini bona una bate bakakichincha nabo nkibwate nyumba tindali kwikikija bona una kyachinchigwa ninkeira tige gukora gasi bona bukiri nyumba busaiko nigo erera emichando agwetera abonda arware ebe simbule ngukira ngitali ni nyumba menyete nero imbura ge gotonya gute nyumba na ndina kake ase asabire onde bwensi uyuranyare kumukwera mabebe kumukonya asenchera ende yonsi likali kiranje endolera amabire nkonye undi bwesi uli n'umwoyo bugwanja ankonye nambikira kanyumba kakeko nakomenyera kingo reporter getembe kurwa sebunge ya kitutu cha Chisauti kaunti ya Kisii ninche Nyakundi Gabriel Memono murikito Nyakundi Gabriel norobotero senchira yobekerano mancho murigera soko korra kyonga chinsa inyobot kubwarero tokorigeria ari anakiwe kurwa se kyonga chigosori aseri tukoriarero muwaziri muya oyo nyata koba kagochoro mono muraibwense kunyara koba gakora ewizare yechigosori Mheshimiwa Salim Muvuria nigori tukoriarero acha kemere mubene maiga yokonyora hebitabe biga byobura ikurwa somo waziri mukuru bwechigosori Mheshimiwa Kipchumba Murkomen onyara koba kagochoro akobo muwaziri oyora chigotende wizara yoburindi boime yense aigani gaene kiwa hase nyumba yechigosori usase nyumba yechigosori eyo hekorawa bono busera chikurawa kurbono no muwaziri yomo yebwechigosori Salim Muvuria bunago tumanyo murikito Maureen Siango Oyo kabeire omwaziri bwechigosori Kipchumba Murkomen igori tukoria rero airari bagalio komweranira ngambia mono omuraibwense ase okomwali bagalio kora chigosori meyense ya Kenya. I want to thank the President, His Excellency William Samoei Ruto, for giving me an opportunity to serve this country as a cabinet secretary for the last almost 2.5 years. Thanks to him and the people of Kenya, I have the greatest honor to serve this country in the position of the cabinet secretary, and I've done so now in 2 ministries, and this is the new ministry I'm moving to is the 3rd. I must say that one of my most exciting moments to serve was as CS for
this Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. Nani kwa kigima mwoko boko mwaziri Muya Salim Mvurya oyu chaka bene emirimo litikolia lero gesachoro no muraibense umusike William Ruto. Thank you very much and best of luck, my friend Honorable Mvurya. I knew him when I was a senator and we met in his village in the county, and our friendship has flourished from then up to now, and I look forward to seeing him succeed. My friend, the governor, former governor, as a former governor, you understand what politics is, and for you, you will need to wear your other political helmet, because you have to knock many places here to make sure that the federations are functioning. And since we unlocked the FKF, you have many other federations that I'm sure you will unlock to make sure that many Kenyans have opportunities in different sports. Bao kwa na ase nyumba ye chigosori yo manyikanite buna sports house nigo Salim Boyigo aira libagalyo ko mwakera ngambia mono muraibwense aske malia eira nigo arache gotemana mono kone kebuna ngo gendra gosegeta mangana yabasae ne chigosori. Therefore, as I take over, I want to thank the peers and the senior team, and also to congratulate my colleague Murkomen, and also Ababu Namwamba, who was here before, because of the solid foundation and the progressive momentum that they have put in this ministry. And as I take over, I want to say that I will work with all of you in your different portfolios to ensure that I provide the necessary leadership support to realize the mandate and the responsibilities that you have in your different. Korpoteria egetisani kiagatembe korwa sensemo yechikosori chini gonkoro kwa Maureen Siango. Nemono morikito Maureen Siango no roboti ruchikosori asenchira yoboi kirano mwancho murigaria no to kira omwerio abwekionga chinsanya senchira yoboi kirano chideka chaptukire 33 igoro ye chinsanya chia bono botukombe amana guchia sabari kibaito ba mangana bonsi banekia bunango ya sangeri bare asenchira rengia na mono kurwa sorgongorega rwagusi ne chinsemo chinde asense ya Kenya no gusaba kwa ningana ndento nyarko bato kwene kyaiga rituko ria ankyo kurenda sebonega okuganira botukobia abigo burigario bya bwemeroberio egendrete ya Getembe TV chenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kurwa sensemo yomono bwemanyerio na boigo director Havila Karidi kurwa studio ya kabere abutwa water na kwene kyabuna marigine chipicha ngochara senchire ringia tomerana nda sembeo nyasai kawacha.